Вӑрмар районӗнчи чӑваш историшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Пинер ялӗнче 16-мӗш ӗмӗрте пурӑннӑ Ахплат Турхана чысласа палӑк уҫрӗҫ. Халӑх асӗнчен кайман паттӑр сӑнарӗ ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма, йӑла-йӗркепе атте-анне чӗлхине упрама вӗрентӗ, тӑванлӑх туйӑмне ӳстерӗ, теҫҫӗ ырӑ ӗҫе пуҫарнӑ хастарсем. Халӑх хӑйӗн историне, аваллӑхне пӗлмесен унӑн пуласлӑхӗ ҫук. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те 2 ҫулта 5-мӗш палӑк уҫакан пинерсем. Ахплат Турхан вӑл историнче пулнӑ персонаж, чӑваш халӑх историне кӗрсе юлнӑ вӑл, питӗ паллӑ сумлӑ ертӳҫӗ пулнӑ, историксем те, чӑваш халапӗсем те кун пирки нумай асӑнаҫҫӗ, нумай калаҫҫӗ. Василий Дмитриев историк ҫырнӑ тӑрӑх, Ахплат Турхан ертсе пыракан ушкӑн 1552 ҫулта Хаяр Иван патша ҫарне пур енлӗн пулӑшса тӑнӑ. Унӑн ячӗ халапсенче те ҫырӑнса юлнӑ. Пӗррехинче Шӑхапӑл ятлӑ хан ҫынни хӑйӗн ҫарӗпе килсе Пинер ялне ҫунтарса янӑ. Хӗрсемпе каччӑсене чура тума тытса кайнӑ. Ахплат Турхан ҫарӗпе вӗсем хыҫҫӑн каять, тӑшмана тӗп тӑвать, тыткӑнсене хӑтарса илет, ҫӗрӗсене халӑха валеҫсе парать. Ахплат Турханӑн тӗп шухӑшӗ мӗн ҫинче тӑрать? Вӑл хамӑр халӑх ҫухалса ан кайтӑр тесе, вӑрҫӑ каҫкӑсенче пӗтсе ан лартӑр тесе, вӑл ҫине тӑрса, ун хӑйӗн стратег пулни пирки ун тӗп мӗнне задача ун ҫинче мӗн тӑрать, вӑл хамӑр халӑха сыхласа хӑварассишӗн ҫавӑн ун мӗнне тӗп шухӑшӗ пулнӑ та. Араслан Николаевӑн мӑн-мӑн асламӑшӗ каласа панӑ тӑрӑх, Ахплат Турхан ҫӳллӗ, тӗреклӗ, вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Вӑл ҫамрӑк ӑрӑва авалхи халӑхӑн йӑла-йӗркисене тытса пыма пиллесе хӑварнӑ. Паянхи куна та Ахплат Турхан каласа хӑварнӑ сӑмахӗсене тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ унӑн тӑхӑмӗсем. Сӑваплӑхшӑн тата тивӗҫлӗхшӗн тӑнӑ кӗрешӳре сана чи шаннӑ ҫынсем сутрӗҫ пулсан та, йӗри-тавра тӑшмансем пулсассӑн та, эсӗ тӑр пӗччен тӑрса юлтӑн пулсан та нихӑҫан та ан парӑн тесе калать вӑл. Мӗншӗн тесен санӑн юн тымарсенче, санӑн несӗлӳсен, сӑваплӑ арсен юнӗ юхать. Ҫак юн сана нихӑҫан та сутмӗ, кирек мӗнле йывӑрлӑхра та ҫӑлӗ тесе каланӑ. Ахплат паттӑр Пинер тӑрӑхӗнче ҫуралнӑшӑн эпир унпа мухтанатпӑр. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пире ҫамрӑксене тӗслӗх пулса тӑрать. Пинер ялӗнчи урама та Ахплат Турхан ятне халалласа панӑ. Ҫакӑн пек палӑксем уҫсан чӑваш историне, чӑваш культурине юратакансен, тӗпчекенсен шучӗ ӳсессе шансах тӑраҫҫӗ Пинер ял ҫыннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков.